Vimāno adhipati kaṭṭhena, adhipati hetussāsāraṃ niddheyya indriyamaggaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe cattāri, na anantare cattāri, na samanantare cattāri, na aññamaññe dve, na upanissaye cattāri, na purejāte cattāri, na pacchājāte cattāri, na āsevane cattāri, na kamme cattāri, na vipāke cattāri, na āhāre cattāri, na jhāne cattāri, na sampayutte dve, na vippayutte dve, no nattiyā cattāri, no vigate cattāri. Adhipati hetussāsāraṃ aññamaññaṃ nissayya indriyamaggaṃ sampayuttaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe dve, na anantare dve, na samanantare dve, na upanissaye dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na jhāne dve, na vippayutte dve, no nattiyā dve, no vigate dve. Adhipati hetussāsāraṃ nissayya indriyamaggaṃ vippayuttaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe dve, na anantare dve, na samanantare dve. Na aññamaññe dve, na upanissaye dve, na purejāte dve, na pacchājāte dve, na āsevane dve, na kamme dve, na vipāke dve, na āhāre dve, na jhāne dve, na sampayutte dve, no nattiyā dve, no vigate dve. Adhipati hetussāsāraṃ nissayya vipākā indriyamaggaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipati hetussāsāraṃ aññamaññaṃ nissayya vipākā indriyamaggaṃ sampayuttaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipati hetussāsāraṃ nissayya vipākā indriyamaggaṃ vippayuttaṃ atthi avigattanti. Na ārammaṇe ekaṃ, na anantare ekaṃ, na samanantare ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na upanissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na kamme ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, no nattiyā ekaṃ, no vigate ekaṃ. Adhipatimūlakaṃ. Anantaradukkha anantarapaccayā na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na adhipatiyā satta, na sahajāte satta, na aññamaññe satta, na nissaye satta, na purejāte satta, na pacchājāte satta, na āsevane pañca, na kamme satta, na vipāke satta, na āhāre satta, na indriye saddhā, na sante saddhā, na magge saddhā, na sampayutte saddhā, na vippayutte saddhā, no atthiyā saddhā, no vigate saddhā. Anantara ghaṭanā. Anantara samanantara upanissayā natthi vigacchanti, na hetuyā saddhā, na ārammaṇe saddhā, na adhipatiyā saddhā, na sahajāte saddhā, na aññamaññe saddhā, na nissaye saddhā, na purejāte saddhā, na pacchājāte saddhā, na āsevane bhiṃsā, na kamme saddhā, na vipāke saddhā, na āhāre saddhā, na indriye saddhā, na jhāne saddhā, na magge saddhā, na sampayutte saddhā, na vippayutte saddhā, no atthiyā saddhā, no vigate saddhā. Anantara samanantara upanissayā āsevanā natthi vigacchanti, na hetuyā tīṇi, na ārammaṇe tīṇi, na adhipatiyā tīṇi, na sahajāte tīṇi, na aññamaññe tīṇi, na nissaye tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na āhāre tīṇi, na indriye tīṇi, na jhāne tīṇi, na magge tīṇi, na sampayutte tīṇi, na vippayutte tīṇi, no atthiyā tīṇi, no vigate tīṇi. Anantara samanantara upanissayā kammā natthi vigacchanti, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇe ekaṃ, na adhipatiyā ekaṃ, na sahajāte ekaṃ, na aññamaññe ekaṃ, na nissaye ekaṃ, na purejāte ekaṃ, na pacchājāte ekaṃ, na āsevane ekaṃ, na vipāke ekaṃ, na āhāre ekaṃ, na indriye ekaṃ, na jhāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na sampayutte ekaṃ, na vippayutte ekaṃ, no atthiyā ekaṃ, no avigate ekaṃ. Anantara